Markachirinaka, mach'a pachaxa sintiw jan walt'ayawayi kimsa departamentos markanakaru. Ukatjamawa Ministerio de Desarrollo Rural y Tierras yanapt'askaraki kawknir municipionakatix jan walt'ayat jikxatasipki, juk'ampixa Cochabamba markaruw purt'ataskaraki. Pacha mayjt'äwinakatwa mach'anakaxa aynacht'awayaraki walja markanakaruxa, kunjamatixa Cochabamba, Chuquisaca, Potosí ukhamaraki Santa Cruz junt'u markasa. Jilpachasti Cochabamba markan municipionakapax wali llakt'atäpxarakiwa. Uksa tuqitxa irnaqataskarakitapawa Gobernación uka kikipa Ministerio de Desarrollo Rural tuqinakampixa. Irnaqasiskiw, mayurunakatw irnaqasi aka wañampiwa, waña mach'ampi sartat ukat. Janiw manq'añayripistkiti, waña anchitaxa umaw jan utjkiti jaqitaki, uywataki. Uka jila partix Cochabamba jay ukatwa. Niyakixa yayapu pachasa janira purinkarakchitixa, ukhamarjamarakiwa sarantataskarakitapa ch'amanchäwinakampixa sasawa qhanañcht'aniwayaraki César Cocarico, ministro de Desarrollo Rural y Tierras irpirixa. Jani pistatakit, jani anchitaxa yapuchäwinakax janixaya yapuchatäkchitix, thaya patanakanxa antes ch'uñura, ch'uñump sartas, juyphiuras jachxi, ukat janiw kuna yapusa utjkiti, ukata jupampi, vallesaxanakan mä juk'it juk'anak utjki, pero juk'akirakiw, ukat manq'añaxa jani anchitaxa ukhamaxa jan waliruw uñjaskitixa.